Þetta Lotupróf 3. Nú býið til vídeo fyrir ykkur sem þurfa að endurtaka prófið. Og hérna, það mikilvægt að þið náu jöfnunum. Hvað að gera hérna? Við erum að stytta. Við getum stytt þetta hérna. Hvað getum við tekið hérna fyrir utan? 3i. Gengur upp í bæði. 3e minus 2. 3e niðri. Og þá stytt upp á niðri. Stytt þetta út og fá 1 og 1. Þannig að einu sinni 3e minus 2 til tí 1 3e minus 2 svarið. Hérna svipað, hvað getum við tekum 4 fyrir utan svipan. E minus 2. E minus 2 kemur hérna, ekki þetta stýta það. Svona, 1 og 1. Þannig að við fáum 4 fyrstu sem 4. Jafna. Best að taka x-in fyrst. 5x, 4x hérna, verður mínus að því við flytjum það yfir. Það ekki fleiri x, þannig við setjum í samvæsamerki. 4 á réttum stað, 4, 2 fyrir yfir og verður mínus 2. Búin að ráða þessu upp, þetta fara 4x, sorry, fór hérna. Þannig að þetta verður 8x út af þessu, eru saman sem 2. Og hérna þurfum við að margfalda inn í jöfnun, sigan áður en við leysum jöfnuna. Þrýst þá þetta, það 15x mínus 15, það saman sem 5 sinum x, 5x og 5 sinum 3 plus 15. 15x, hérna, það fyrir yfir að verður mínus 5x, svona. Þessi 15 er á réttum stað hérna, 15. Þessi 15 hérna fer yfir líka og verður plus 15. Plus 15. Þannig að við erum með 10x út af þessu. Við erum saman sem 30 og þá x saman sem 3. Annars svíi hérna. Já, við erum farið innstansvíða fyrst. Skulum sjá, skulum svona. Þannig að innstansvíða verður þetta 6 mínus 9 plus 6x. Að x, að því að þetta verður mínus breytur þessu í plus þessu hérna. Og þá verður við 3 mínus verður saman sem 10 og það mínus fyrir framan þennan svega líka þess, hérna, þannig að 3 mínus 6 plus 9 því að þessi mínus breytir í plus og plus 9 verður sem hvað að gera og þetta hérna inn í sveganum líka, mínus 6x, þessi mínus að breyta merkinu hérna líka, saman sem 10. Og þá tökum við saman, það bara mínus 6x, einu x-in, 10, nei, þetta sorry, þetta 0, þetta 0 hérna. Smá rugl hérna. Nenni ekki að gera vídeoð aftur. Svona. Það 0. Ok. Þannig að þetta hérna, erum við búin að skrá hérna. Allt þetta hérna fyrir yfir. Þetta verða mínus 9, mínus 3, plus 6. Og hvað fáum við til því? Þetta verða, þetta mínus 12 plus 6, það var mínus 6 sem fóndu þessu. Og þá erum við með þetta hérna, mínus 6x mínus 6. Þegar það mínus í báðum megin, við getum bara að tekið það í lokin, þá breytist það í plus. Og ef plus 6x 6, þá x í aftur 1. Hérna þurfum við að finna samleitnuna. Og byrjum að setja þetta undir, hann 3. Og við þetta þá að stækka. Það getur að stækka hér, hann 3, en 3 sér sinnum hérna og 3 sér sinnum hérna. Þeir eru með að stækka, þeir eru með jöfnum, þá meðum við eigið út nefnir honum.
og við erum með 4x hérna. 3 sinnum 6 plus 18 eru 3 plus 30. 4x eru 30 minus 18. 4x eru 12. X er 3. Næsta. Hérna sannhendarinn 4, 5, þá hlýtur að vera 20. Einn undir, þannig við þurfum að stækka. Við þurfum að stækka 5 hérna og 5 hérna. 4 hérna og 4 hérna. Og 20 hérna og 20 hérna. Og þá verður þetta 10x plus 4x. 20 eru 2 eru 40. 14x eru 40 og x er sama sem 40 14. Þá náum við tveimur heilum. X er, svarið er 2 og 12 fertugustu, 6 tuttugustu, 3 tíundu. Þetta er svarið. Næsta. Hérna sannhendarinn 4. 6x eru 3. Það getur að gera hér bara setja niður hérna svona. Þurfti að stækka hérna, tvisvar, tvisvar, af því að til þess að ná því upp í 4, ekki að stækka hér, en það verður 3. 6x eru, já, 3, og þannig x er hálfur hér. Og hérna eru við með sannhendar sem heiti 12, 4 sinnum og 3 svar. Og þá eru 4 sinnum báði liðirnir inn í þessum sviga. Þrýr sinni báðir liðir. Hefur 4x plus 4 sama sem 3x mínus 9. Þá erum við með 4x, þessi fara yfir að verða mínus. 3x eru mínus 9. Þetta fyrir yfir að verða mínus 4. Mínus 4. Þetta er x sama sem mínus 13.